Iana kurang, iana sehat-sehat basi tu ulunta do, ke mane kita berarti ti melo to. Stabil to. Sene Paskal do tu siane. Paskal ya di kolomi anu salah anu. Kemalik. Anu apa anu? Tolapo. Eskel, es, Eskel. Nopran. Tadi kurang apa otor ke lima? Ane Freddy. Oh, Yordi. Yordi. Kau tu ne Freddy. Din. Kenapa? Salah, Bang? Itu. Sajong yang tu. Innova. Eh? Din Innova do diparkir. 60 tu, itu kurang 60. Oh, jorek selesai pasti saya dulu tu. Tu trek lemai. Solpokki. Bai lai rai otona. Aku pernah juga ni. Saya pernah pergi. Siapa, siapa? Padiu-diu siapa? Penalar lagi anu deh, kurang dehidrasi mana deh. Ada itu kasih malassu. Malassu ri. Pipik kita mah. Dehidrasi mo, kurang cairan mo. Pipik kita mah. Songka moraka? Atau kaster kuda, kuda marandang. Ele. Songka. Mama. Ah, tama mak tikir ori. Sister mangka di. Ape gadang sama ibong itu. Nat mes mama dua. Mama dua. Itu biasa ada kayak yang minta sampai nona. Tewas. Bisa betul orang kalau betul. Apa? Meri kumpa bising kiana tu. Nan mati pion ngan. Kalau sulit kan lagi ulang apa tu lah? Nah, selama aking ku piping kalu dolo to. Meri kumpa bising kiana tu sapa sapa karena mati. Ini kita jaringan HP, Pak. Ada yang pejaringan lang nanti nala kita tu yang nelosor mah. Ini ada ketemu itu aja tuh. Wah, noni pamikua. Dasar kalau sukepi. Laku alami satu nang. Itu tong dikembangkan tuh ke sini. Lalu sih. Anu, kan dukung sama dia. Tu ngarabam bisa. Bilang. Kita lagi bilang lagi si TV. Kita. Itu dari PP Kiring juga itu. Anak mati masih. Oh, pada masih waktu itu. Jarang. Salah anu nanti tuh nah. Lasir tempat itu kayak mati tuh nih. Oh, iya. Nah, iya tuh lasir tuh turuk mandi nah, santai kamu los selesai nah tuh. Los tuh kan. Baru gua ngomong kila lain lain ini. Aku kuya, mami kore dolo, belum kau purai tadi bantu. Jembatan Putih, ke puncak. Satu orang beda pa 10 ribu. Kena posarai. Bisa manasam tu tana, bisa seraban tu kira ko tu. La belum akhir tu pernah mana ko kuri. Jadi mati mati dalam pernah ko. Kita ada hati kita. Ada makan apa? Tam jadi ini dia pas. Dia udah ayo. Dempa. Dempa. Kasih dulu dia. Nah, lalu yang kena puncak. Satu merana ta jaringan. Satu merana ta jaringan mati. Gila dia mau batang yang mai. Iya. Oh, maling kamu? Iya. Tama jaringan to ya, ya. Wah, napakena na tinde mati. Kan ala mati ro. Mati tu bisa. Bisa tu apa? Ini dal dia. Oh, tana la supakis sekelang kela. Kalau percaya kita deh. Oh, kena. Akai. Buktikan ini. Siokona dia. Randuk sadar kok dari kehilapan. Wah, ini den pedol punca tu. Iya tu pia mangingi makampo tu bera bisa tu siga-siga saya taruh-taruh ada mi sini-sini. Beda tandung dolo. Tarik kelewatan nih. Kalau di sini kan dipakai doang. Iya, lo punca tu. Bosan-bosan nih dong. Karena kan tuh, kata taruh kita tempat lah. Ke tempat lah, taruh bisa punca. Itu ni bilang aku itu mah majib, biasa taruh di sau sudu. Sau Enrekang. Enrekang. Sau Salubarani. Iya. Nang kamu itu bisa. Apa? Jangan nunggu sadar. Narangin pedot tu kan tu kojong mai. Tali ko. Yang kami jembatan putih. Rangin tu ko jong mai de jong mai. Ke de pedol punca tu narangin tu ko de jong mai. De pajaringan ko. Den. Melo la majaringan jong mai tu. Beda motor di bawah tu dulu. Oh, dia tandung sini pas kalau. Kenapa? Apa, apa? Simpang sau kali mo. Sore Nanggala. Ada tandung siapa? Tandung. Siapa sau tahu kan? Sau Rusu. Tandung Nanggala. Oh, jembatan.